Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali benda kotor dan berlumpur. Lumpur warna orange, kuning, biru, hijau, dan ungu teman-teman. Mari kita bersihkan, kita kumpulkan dulu teman-teman. Wih, wow, sangat kotor teman-teman. Wih, lihat, warna-warni ya. Kita bersihkan teman-teman. Wih, mobil apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, seperti traktor ini. Wow, kereta api sepertinya. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan semuanya. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, tidak ada air bersihnya. Saatnya kita bersihkan mainan ini. Wih, ada apa ini teman-teman? Wih, lihat, ada Caca Charles. Wow, gokil. Wih, menakutkan sekali ya, Caca Charles. Wadidaw, ini apa teman-teman? Wow, mobil damkar. Gokil. Lihat teman-teman, yang ini apa ya? Wadidaw, lihat, ada wheel loader. Wih, wheel loader teman-teman. Wah, yang ini warna hijau. Wih, setir mobil teman-teman. Gokil ya. Wah, yang ini apa ya teman-teman? Besar sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ada beko eksavator. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita taruh dulu di sini. Wih, yang ini. Wadidaw, lihat, keluarlah kereta api. Wih, kereta uap itu teman-teman. Wadidaw, lihat, ada school bus teman-teman. Wih, gokil, kita kumpulkan dulu. Wih, lanjut lagi yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat, ada truk molen teman-teman. Bye. Gokil sih truk molennya ya. Wow, warna ungu. Wadidaw, lihat, ada truk sampah teman-teman. Wow, gokil truk sampahnya. Yang ini apa ya? Warna kuning. Wadidaw, lihat, ini adalah bulldozer teman-teman. Wadidaw, keren sekali bulldozernya, besar. Wow, warna hijau, apa ini? Wih, ada tank baja. Gokil. Lanjut lagi teman-teman, yang ini warna kuning. Wadidaw, ada mobil forklift.
Wihihi, forklift ya, untuk memindahkan barang teman-teman. Wow, yang ini, wow, ada kendaraan militer mengangkut roket. Wihihi, keren sekali teman-teman. Wow, lanjut lagi yang ini. Wih, ada skibidi speaker. Wih, menyeramkan sekali. Yang ini, wow, ada kepala truk kontainer. Gokil sih, besar sekali ya. Wow, yang ini angkat teman-teman. Wadidaw, lihat ada pesawat jet tempur. Shish, terbang teman-teman. Yang ini, wow, ada mobil balap F1. Wow, sangat kencang melajunya di sirkuit. Wow, ada skibidi toilet teman-teman. Wih, gokilnya. Yang terakhir apa ini teman-teman? Wadidaw, lihat. Kita bersihkan. Lihat teman-teman, ada mainan tembak-tembakan. Tiu. Ini adalah M4 teman-teman. Gokil sih. Oke, kita sudah bersihkan semuanya. Kalian jangan lupa like, comment, subscribe teman-teman. Bye bye.